Ukenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Uteko kumakagia. Ari, ari, tikumaka. Nthiguru ina mantu. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Gutiri siri antu bairi. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Gutiri siri antu bairi. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Nthiguru ina mantu. Wito. Wenda kumenya uria thingo kana ndwego. Wito. Wenda kumenya. Kiogora, ndekera itu, niuntu bwa kung'wanithania na abaagu. Imbiji maisha jaku jatentere na mbere bubwega, indi mbiji thina i uni. Uni ndendete abaagu mono. Indi niki nontu mutigire? Angurite Kiogora ndi kaana kanini ka miaka 17. Nya nteere yakwa kugurwa ikugita atia? Nandi ka witite kinya utikuuga? Na inya riria ringi wejire ureeta utikuuga. Ibwega nontu guti muntu untigirite nandi. Nandi gukwenda kwethia ngakwona kairi nyuma ya miaka 16. Nyuma ya miaka 16? Ii. Kwanza, miaka 16 nukumenya ndari nchera? Kiogora. Nontu bwa muthaka uu uku umwita Mutharimi. Ii? Thaiji ukoona kanya gakurera tujuju twaku, nontu utoona kanya ga kurera twana twaku. Indi inya koona uremerwe iko kurera tujuju twaku, na Itore, na Makena, na waremwe ibo. Miaka 16 iu, ndari nchera. Nyi uteja undaitha ugwe, na nuuciita mami. Ii? Wi mami wau? Uni nkorwa ketha ndina mami, ndomba kuuga ndina mami. Nyi ekorwo nkeja ukuraitha. Iro ya mbere kwanza nyuma miaka 16 ndakumisite uri mami okwa. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya. Kunda. Oguo buu ni urogi. Kethira ndenda ukuuraga, ningi ndakuuragire tene. Nkumenya na biuria bibingi sana. Kinya ndi nabio. Woi u. Uni mbitagwa Mwenda. Uthambigua? Tukuye. Nwiji boss tu agutuma nture na Gikimiru wambiririe guthithia u waura. No gutumite? Tu antumite ni boss inya nakuire tene. Nwiji muntu witagwa Irware, nwe boss aitaira ngugi. Na mbeca ciawe icia kwenda undita ngugi kiri we direct. Ntiji mbi ukwarire na ntiji Irware. Okay. Witagwa atia? Tunya tukiaragia ntikumenya nuu. Mwaniki. Oh, Mwaniki, kau karita kau kathongi. Ii, rigũnkenia mũno. Indi utinthaure, imbi utindite umuthekete na inkore itwere achore. No mpende mũno gukwogora. Indi nandi, utiretete biria mbuci Irware agwitia ri, mukuru ntikuthaura au. Inya ntiji mbi ukwariria. Gukaraga atiri, either umbire uma, kana nkurasimisha kumbira. Okay. Tiga ukithuganagia, nkwija thaa ii umpe answer. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Sasa kwa mukuru ungi nkonteithia room. Room ukwenda? Ii. Na ndaigua na umira kwina ndumani mbithina mukuru. Uguo no thira matu jaku ati no tukuringi kamba na waigua we. Ndigua kwi muntu akurira ku. Iti uguo tigwitikia utithikiria ukaigua. Ari, ti kintu. Sawa. Twite, no, ari teja ngwi mbikwe. Ari ti mbi no maika wenda antu bari mena umire muntu atha akindi ku. Kunengera room. Muntu akindi room ni. Na nyumba ithongi ba. Na ndo ndo na kuna kagoto. We. Nyomba ukwenda kana ukwenda kumenya ngarama. Nyumba mbeca igana? Nyomba 500. Monga yote jangu imbe muchenche umubere. Kwanza kabisa. Kwa inya mbisi yote tangu ni ciako. Au no kugeretie gucora, indi nandi, ndienda umbira uma bunthe. Ngakwira, ibima bikai bithiri. Itetithia na ndere, ntegithia ndere bona. Tegithia ni nkwire. Mbira. Ire, boss antumite bima bithatu bithiri. Ambira nkamucwira no njukire mbeca ciawe Kimeru Market. Uu nigu gwakarikire. Mjinga wewe. Riu uthinagia mwana oo gokenete mono. Ntakenaira. Rete mbeca ntutumire boss mantu jaja jathire. Tinacio. Urenda kwethia mbeca iria cionthe ma wanenkerwe. Wega cietire u? Kiogora kumutaki mi nduga tojukire cionthe. Yaani, mbeca iu cionthe utumiri akuote cio nenkerwa kiogora ta cionthe? Ii. Mantu jau nkandirwa aja nandi. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri ya antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri ya antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda Wenda kumenya uria nthingo kana. Nunge amiire cuburiene. Akiago. Urona muntu umiite cuburiene uguo. Ama mwigu kiongo giaku kianikinya wi kamwari woka ni nda. Ii, kiang'ana ta nkara. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Na jagua, ngakumathira inya nkuruki. Indi mbikwire, methine yakwa na promise. Uyo promise arabu uria kuthithia uu, ngakulazimisha kuthithia uu. Tukwigania uu? Uti ukwenda ukwona nje, inya ina we yeyire indakuthwire. Ndaibagua nkoro ekwa bubui mono. Ntikwenda mantu jau jakarika ringi. Kuu kwa bu mono ukaubelangia nje. Kanana. Indi nu ukurira? Uberangie ubanga nja ri? Ita kabisa. Imbi ukurira ndi muntu wa utheri? Uberangia nja wite kabisa. Ita buru. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Nthiguru ina mantu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Gutiri siri antu bairi. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya. Pole nthaka. Pole itu. Mbi kwendelea aja? Kuko muntu agacio, inya ni ndathirie gukuthambia uria witu wawe. Tiga, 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 tiga. Ntiti, ni ndagutuma uria ugatumuka. Giko kiondo giakwa. Tiga mantu amaingi, i? Amba ubue. Sawa sawa. Tiga mantu amaingi, amba ubue. Uni mbijite, nura ni na haraka. Nkenda tukarangia, kwi muntu mpromisire gintu, mbijite twarangie. Ni ntheki, ni bunthekete. Atiri, amba ubue, tiga mantu amaingi, wambe ubue. Ngwita inya gwita kinga kena ndamu baba. Sasa, none na haraka we, inkwire, inkwire, nenge chinche gwichi na. Taura! It will be the worst season forever. Uo, uo, witho. Nyambe uria thongi. Uria nini, ite kuba. Ikwa uku? Imbi ugita? Watigire umpromise utonga bunene, wacoka waura, ikio ndejira. Ndikunengere into biaku na tutigane nawe buru. Nuriku? Ah, iuni mama. Oh, iu uko kiogora? Ii, iuni. Ai, imiaka ing'ana tutirigite kwonana. Tukarite buru miaka 15 tutonana. Utijite ingi jo uu. Abari ba Makena itu? Ah, Makena no mwega. Ena kwenderea bwega. Inya thaa ii bwaiganite mono na ntiowe kanana. Ii. Nandi ndi itu ndenda kumwona kairi. Ndenda kwona kajuju kau gakwa. Nkamwira eje ukethie. Ii, itu ndagwirwa mono. Oh. Angukurukite inya ndina muchoro ungi ukwacha. Witagwa Mwene tweja kuringira nawe. Ehe. Ii. Ikuthongi sana mama. Ikwega baba okwa. Ii, mbitagwa Mwenda. Ikwega sana. Ii, no ntukare inya nthi atwarangie. Karibu. Ii. Karibu. Asante sana. Itu nthaka ciakwa nacio banyunya inya njuici bonka. Kiogora. Uu, batikundagia inya mugeni njuici. Imbi ukwigua kunyua baba okwa? Kwina chai, kwina iria, kwina njuici, kwina kauga. Imbi ukwigua gukunda? Nkunde kanjuici ga mpio, mama. Kiogora? Kundia mucore oku kanjuici. Sawa sawa. Kanjuici iko karinganga muntu nyonta haraka. Kwarite uu. Nurija nkara baba okwa? Ah, inya ukainogia mama. Keke niki kiogora? Tukare na haraka. Kina mtu ria, ria ariwe mami. Ngara. Ntirege nya kuruma ngara ciri cia wirugi na kara ikari. Ariuga akarewe kiogora. Kiaga kurugire nkara. Na ugetera mwanka nkara irue. Ntetera ni. Ntenda kura mwekuru nkoro bwana kuri. Muntu ona aritirite we. Wetinga kurete into bire biaku tutiane. Kana wina kare gatathongia. Makena! Makena! Ii Makena! Kana natambitira Makena? Agwita. Athi ku? Utikwigua? Agwita, nkweria umwiri ateete ndi nkuremwa. Agwita. Utikamake kanana. Nkumumisi, mam. Ndiramwendete. Ntikumenya untu aita. Ti untu bwaku bwatuma Makena athi. No kwithwa na ni nio ndatuma athi. No ntiamenya baba waku akajukia nteto ino atia. Karibu, Mwenda. Ii. Asante itu, mama. Karibu, karibu. Nandi ri? Ii. Karandi ni tubirombere. Ii. Ii, tumenye atia. Mwathani Baba uria uri iguru, eja mbere ciaku. Nkara iria ci mbere cietu aja, Mwathani, na tigara gucitharima, katharime kinya uria ukurugite, katharime kinya nyomba iji, na kinya uni nkaria, Mwathani, ukariganirwa kundarima we. Ndaromba ritwa riaku ritheru na gwitikia. Amen. Asante sana, mama. Nkara ino ugaraga ithongi mono. Ni ntobi bia mucunkuri. Karibu. Abi ntanga, abi. Ii, ukaria na njara? Ndia na njara ni. Iti thina. Mukuru oku. No ngere na mbati mono. Niki? Abura mukuru muthongi ukumba kuruga buthongi u. Ibwega. Indi itu atio. Ui itu pole. Nakwire. Pole pole tu. Bwega. Ui nyantu bwankara ni rugi cina kamwe. Kiogora? Ii. Wina mucore umwega na inkwirigira ukamuturia. Uni mama, ni ntindo mono mwira antu turia twendere mwanka utiro, na ntienda. Mucore oku ni umwega mono itu Kiogora. Nkagire muturia. Ii, itu. Ii. No tunengere kanya twararie kidogo. Ii. Indi itu Mwenda wicoria ungi kairi? Wicoria ungi kairi itu baba okwa? Ii, itu. Ii. Ajana, atimba kwona kanya ti rahisi uu. Aitha e busy mono uju. Indi atiaga kanya. Wije uriunge gwe mwenda. Mam. Ibwega, wije uriunge kairi. Ibwega sana, ibwega. Iteni bwega, iteni bwega. Thank you. Just like that, Dakesia. Ungwa ni nkwenda. Ntikwenda kwona kairi. Kiogora, tiga gucamuka nkoro. Ntithira ndi muntu umuthuku bwana. Eh? Ni uria ri, wampromisire gintu, no uria kwingi promise. Ntithithia u kairi. No promise you? Guti promise nkumake. Inkona ni tukureka tukwereana. Kiogora, twonane. No kenyangia mbeca we. Mbeca iriku iu? Inya ni nkurigana ni iriku ukwenyangia. E muntu murume uburari nawe nu? Ni mucore okwa. Ni urongo. Na ni tukona nkwira. Umbire uma. Uma na ni nkuruki buu. Uma buriku? Mbira uma Kiogora. Kwenda kuri mucore okwa. Ugu nukwona miaka 16 ithiri wantigire mwekuru umuritu aja? Ndirakumenyerera. Nuthire ngugi injega. Miaka 15 ithirite utirika kinya kuja kumbona. Tingiumba. Ikuremwa kana ikurega? Na ni nyeta wenda nthithia. Ugwe wirigite kwija kumbona aja wina miaka 20. Wantigira kajuju. Kajuju utendaga inya nkamenyithia uu ndi uu. Utenda nkamenyithia uu ndi kiujuju ogwe. I? Kiogora. Nukumenya uri untu buu bwi buburito ugwe? Nkumenya indi nugeretie. Kiogora, tiga kunjukajukagia uu ndi nakwe. Ii, mami. Ugu nukumenya wija o nyuma ya miaka 10. O weja ugantigira thina. Nandi natia ukwenda? Kana ka wijite kuntigira gakenke kangi? Ikamenyerie karumenyeri kau Kiogora umenyeretie. Ugwe ukari ta abagu. Mami, nyekete mami okwa ri, tia nkwire, ukang'wanithania na baba okwa. Ung'wanene abagu. Nthiguru ina mantu. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego. Wenda kumenya uria nthingo kana ndwego.